Ассаламу Ӏалайкум. Бер кхечу кхиорехь уггар коьрта Ӏалашонех Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, иза дер ю бер бусалба динехь кхиар. Таханлерчу дийнахь вайна гуш ду телевизоро, интернето, мультфильмаш, ловзарш, массо а агӀо беш тӀеӀаткъам бу оцу берашна. Цу чохь мел долу хӀума дойсу царна. Цу чохь мел волу персонажийн цӀе а йойсу царна. Школашкахь а дукхах долчу хьолехь а уьш кхиош, царна дуьйцуш дерг иза керстанех турпалхой бу. Амма вай бусалбанех турпалхойх лаьцна царна дуьйцуш ца хуьлу. Хьо цаьрга хеттарш дан волавелча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарах я сахьабий, Дела реза хуьлда царна, церан дахарах хьо хетта волавелча, дукхах долчу хьолехь а дала жоп доцуш буьсу уьш, я хууш дерг кӀеззиг долу хӀума бен ца хуьлу царна. Оцу хӀуманна тӀехь дас-нанас ян езаш йоккха само ю. Бер кхоччуш къонах кхиа лууш велахь наг санна, умматан турпалхой, шен къоман турпалхой бовза безаш бу цунна. Оцу хӀуманна хьокъехь суна шуна довзийта луур дара керла арахецна долу «Берашна гулдина веа халифан дийцарш» аьлла хӀара доцца жайна. ХӀара жайна доцца делахь, жима делахь, шеца боккха чулацам болуш ду. Берашна гулдина аьлла хӀара делахь а, баккхийчарна а шайца боккха пайда хир болуш ду хӀара, иншааллахӀ. ТӀаккха суна гуттар а хазахетарг хӀун ду хьуна аьлча, оьрсийн маттахь, кхечу меттанашкахь хӀара санна долу жайнаш дукха ду, делахь а хӀара жайна нохчийн маттахь хилар ду суна чӀогӀа хазахеташ дерг. ХӀунда аьлча вай умматан турпалхой бевзна ца Ӏаш берашна шайн мотт шарбан йиш хир ю хӀокхуьнца. ХӀара жайна эца лууш волчун и мичахь эца аьтто бу аьлла, хӀокху видео кӀелахь яздийр ду вай, иншааллахӀ. Европера масех пачхьалкхехь эца аьтто бу шу хӀара, тӀаккха зӀене а довла, хӀокху жайнах шайна пайда а эца, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум.